Selamat suangsongoni ruas nama dohoti permingguan marhite live streaming di Bagas Tabe. Oma perminggu tanah berjolo pukul 10 sadawit dung PPKM DKI Jakarta. Adorang sota mulai perminggota tapa hohoma martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jahuba, tau partano batoa diari hagogoton, jala ditanda doaka namar haposan tu ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nasokal jalan bonar, dialo hodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha. Alani i hupangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang roha nami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk serep tobok jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
tabegema nagabe patik di perminggot ta sadarion ima patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata yang goso ture dalanna ai hona humna do sogot akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite guarni debata ai dinatra sosak dohot tangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon guarni debata atong rap mangidogugo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Mari dimahita. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parguguna sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahatur dohami tubuh jaladang adong haporsiau di bagasan rohanami hian saluhut dohami menibil sianak ka dalammu mace godang do pangalasion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami say ingot mahami hobar tu asini roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus Kristus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsahi ho ahu marhite sianak kadosam. Jalanunga dilojai ho ahu marhite sianak kahajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalausim,
alani hadirioku, jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maredde mahita. Tajahama hatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Rom 12, memuka sian ayat 17, sahat ro di ayat 20 sada, tajahama mergati sore. Unang balosok kamu najat aloni najat, rikoti hamu manadenggan dijulu ni halak saluhutna. Hamu akana hinaholongan, unak kamu merlulu, pasahat hamu marimasi tu debata, ai tersurat do, diahu do pamaloson, ahu pe mamaloson, ninna Tuhani. Unang matalu ho dibahen hajahaton, alai taluhon ma hajahatoni marhite-hite nadenggan. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala naupiaupsa. Amen. Maredde mahita. Bye.
tidak koma hapor siau tai, songon nahi na tidak kon ni dongata sa hapor siau di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di porbadia, adorang sohabubuan, ido tuhatta na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal lo imana di hau pinor silang, na tua-tua nuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porosea ditod di parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging dihalak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema titing namasa di huriata. Dikting namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 22 Agustus 2020 sada. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, ima minggu 12 dung Trinitatis, manang minggu pasapulu dua hon, dung minggu hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu, halak partigor di adopan ni debata. Sermon parhalado. Mulai hari Selasa 24 Agustus 2020 sada, parhalado HKBP Sutoyo patupahon sermon songon nasomal melalui tatap muka di gereja masuk pukul 10 siang WIB. Permingguan di gereja. Hobartu perpanjangan PPKM level 4 sahat tu tanggal 27 Agustus 2020 sada, kegiatan ibadah di gereja nungaboi di Patupa dohot kapasitas ruas namar minggu 25% sian kapasitas normal. Mulai sadarion minggu 22 Agustus 2020 sada, nungaboi hita mar minggu di gereja HKBP Sutoyo, jala maksimal 400 halak naboi madohoti ibadahi tu sahali ibadah huhut manjagahon prokes, jala memakai 2 masker manang masker ganda. Jadwal ibadah di HKBP Sutoyo mulai tanggal 22 Agustus 2020 sada, ibadah pukul 6 WIB mar bahasa Batak dohot umum. Ibadah pukul 8.30 WIB bahasa Batak dohot umum. Ibadah pukul 10 sada WIB bahasa Batak umum dohot live streaming. Ibadah pukul 15 WIB bahasa Indonesia umum. Ibadah pukul 10 WIB bahasa Indonesia umum dohot live streaming. Puncak parheheon sekolah minggu. Sabtu 28 Agustus 2020 sada, perayaan puncak parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo di Patupa marhite live on YouTube sekolah minggu HKBP Sutoyo mulai pukul 15 WIB sahat tuna sidung. Pertanyaan sektor live streaming. Patupahon ni huriata do pertanyaan sektor marhite ibadah online di gereja dohot live streaming di hari Kamis 26 Agustus 2020 sada pukul 10 sia
WIB. Nahi nasuhuton nipat dita dohot parhalado HKBP Sutoyo. Pinangido tu akar ruas na di sektor-sektor dohot parhalado asa Roma madohoti partangyangani. Link ibadah live streaming partangyangani disagihon situa sektor 30 menit adorang so dipuka ibadahi. Marsangap ma debata. Pertangyangan sektor Cibubur. Jumat 27 Agustus 2021 sektor Cibubur patupahon pertangyangan sektor Marhite Zoom meeting. Nama kasuhuton pertangyangan sektori keluarga FLP Gultum situa inangi situa M Boru Pasaribu. Masuk pukul 20 WIB. Zoom meeting ID dohot password di Papua Marhite WA Group. Berita habot ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu ruas ni Huria Meriana Borusinaga hari Rabu 10 Agustus 2021 tutup umur 50 sia tahun. Hinabaluhon ni amang harapan situmorang sian sektor penas. Tuhatama mangapuli sudi keluarga na ditinggalhon. Sumbangan. Di Jalo Huriatta do sumbangat sian keluarga maruap siahan inangi boru si manjunta sektor SMA Semea 1 paket perlengkapan protokol kesehatan manang prokes. Di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani. Lau pasikopot tiktingon boy mantah jaha di tik-tik cetak ni Huriatta. Songoni masahat ni tikting ni Huriatta di minggu sadarion di pasu-pasu di Batama hita saluhutna. Butima. Marid de mahita laus tapasahat ma peliata sada a dohot sada b di bagasan las niroha.
Damini di batana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamunaka damang dainang nama dohoti parmingguan na langsung ro tugarizaon suang songoni nang akka ruas lihuria nama dohoti ibadah secara live streaming sian bagas nabi manang sian ngaran nabi hata niribata nagawi jamita di mingguta sadarion ima sian Pesalmen 34 mamuka maisian ayat 12 sahat rodi ayat 10 walu ujahama tutonga-tongata tapayutihu ma di bagasan rohat tabi Roma hamu waliaka anaha manangihon hatakon asa huwajarho tuhamu parture nibiar mida Jahoba ise do bawa nama kalomohon hanguluanon makaholongi ari-ari marnida nadenggan say jaga madilam maradopon hajahaton jala bibirmu maradopon pakuling si pawototo sumurut maho sian hajahaton jala ulahon nadenggan lului hasonangan jala pareak mai say manatap do mata ni Jahoba tuaka partigor jala pinggolna tu angguk nasida matua aloniaka sibayen najat do bohi ni Jahoba asa disiapon sia tanoon barita nasidai mangangguhi doa kapartigor gabe ditangiho Jahoba do jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena ima sahat ni turpukta alau dope kita pajupang secara langsung ate dak salau ilala pinasa matu hita hata horas manita saluhutna iya atung masiol kami belum berjamita arong torok songonon binereng sia gijang si pata setawiamu seholanda serana majamita bangku kami ramu se tim live streaming harus melihat ke depan ini tung mamereng tu kamera lemo lihat mak ngatung boy kita marpungu marminggu tatap muka nuaing di bagasat tikion Hurian itu hata topik ta ima halak partigor dia dopan di dewata orang benar di mata Tuhan hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus mularok suku-sukun ise syakitaon naso makalomohon hanguluan ise syakitaon naso makalomohon gajang umurna Totu hilala boy rarap sudah kita mandokon lomodo rohaku taring waktu hanguluanon lomodo rohaku molo gajang umurku gajang ari-ari ningulukku dak salah hita hamuna na hinaulongan molo hita makalomohon goluon kalau saya menyukai hidup ini alai unang ma bahen nguluon gabe rumikot sian debata sumber ninguluta kadang-kadang kita karena mencari kehidupan menyukai kehidupan ini otodo setabi sampai-sampai lupa kita kepada siapa sang pemberi hidup itu sendiri kita lului anta lului on asa boy kita mengulu asa boy kita sejahtera asa hasia gelekku asa seorang ngau di tengah-tengah nguluku tapi terkadang ada orang karena fokus ngoluna tu si gabe lupa ibana di
sumber hanguluani ima tuhatta debata. Alaihu pikir di masa Covid, apalagi dimulai bulan Juni, boido tahilala marhite kana masai arganai HP Tuhani sumber ni hanguluaku. Gudang tabereng akadongata karuas tanang tumatangis dang diripu kesongoni na masai. Arok pehepeng na alai dang boy masuk ke rumah sakit. Ikon antri, gajang antriani. Bahkan di kursi roda HP keadaan nanungga memprihatinkan. Alai marhite na masai diajari rohita asa toktong targahon nguluon tahari koton Tuhani sumber mual ni hanguluatta. Hita pe di tonga-tonga ni nguluta boy do au dohot tamu hita martangiang asa marumur nagajang alai tapakke ma umur nagajangi lau mangulaho nakana denggan. Setabihamu percuma do hita molo umurta gajang dilehot Tuhani gajang umurta alai tapahabis gumudangati kita lau mangula kana sodenggan. Tapahabis guluta tapakke nguluta gumudangan laho mangulahon nasotikos lau mangulahon nasotikor tapakke gumudangan ngulut taon dang mabiar tu debata di tonga-tonga ni nguluta. Dihamuna na hinaulongan si perpasalmen Raja Daud mamereng gudang jolmai daksa tibana tuna pinarsita di rohana. Daksa tibana tu pasu ni debata ala ni apa? Karena apa? Ala di dapar perpasalmen di Raja David manang Raja Daud jolmai dang mabiar betu debata Jehovah. Jolmai dang mangulahon hati koran. Dang sumurut jolmai sian dosa dokot hajahaton. Ujungna jolmai diida si perpasalmen daksa na sida tu napinarsita ni rohana. Alani dok ko di mana nakin ale anaha diajari mana aka generasi na ditoruna. Mulo nang sangat to tu pasu-pasu di debata habiari Jehovah debatam. Ulangon hati koran. Boy do hita nuwaingon bergumul di tengah-tengah ni nguluta. Ala nuwai ngakaya anak kota nunga gubudangan makarikoton pengetahuan, skill, keterampilan. Malomar bahasa Inggris, malomar matematika. Romu se kita natoras, ayo murah do dapat akarejo aka na berpengetahuan na songoni na hita muse. Seolah-olah persiajaran taringo tu etika, taringo tu moral, taringo tu kerohanian manang agama. Hal na berpuri namai. Jadi ulo do si bata setawi hamuna kadongan malo gelek tai, pistar gelek tai. Aidang beretika nguluna. Hola salah kita ngetor ditegor na gelek tai. Odo si bata dang gabe dihargai behita, dang dihormati behita. Aulas toro aku molo ditegor gelek kuau. Ada si bata ulo do penegoran nasida tuhita dang patudukon hormat na betu hita. Alani rikodo parbinotoan, rikodo pengetahuan di tengah-tengah ni nguluta. Ale unang gabi tinggali. Taringot tu hatan di debata. Taringot tu na mga sahod debata. Taringot tu pendidikan etika, moral, manang akhlak di tengah-tengah ni nguluta. Ilo na diida si perpasalmen. Alana dialami mana di tonga-tonga ni nguluna tumpai bana mangalo menghadapi hamaulon hona lele Raja Saul di bana. Alaya totong di bana mangulakun hati koran ala babiar do mana mida Jehovah dia selalu bisa selamat dari pengejaran Raja Saul. Diberengi mana haluon nai ala asin rohani di bata nama parohaon nguluna ala sia totong do bana berpijak di dalam kebenaran
jala takut akan Tuhan. Alani huria na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Ido baik na diajari bana dongan na sa bangso. Songod dia do pangalau ni halak na tigor. Dia do pan di debata Jehovah. Karena bisa nyamang kita merasa benar ya. Saya benar sendiri gitu, merasa benar. Alai disontak kasdo orang yang benar di hadapan Tuhan. Boy do jol maun di jolidongan na bonar, alai di jolidongan di patadau. Harusnya orang yang benar di hadapan Tuhan, maka dia juga harus benar di hadapan sesamanya manusia. Marhina turpukon taparraon nakin di padar do tuhita tuhamuna kada mengdainang halak patigor songo dia do sikap mananguluna dia do pan di debata. Taida maturpukon. Idok nakin halak naolo manangihon jala marsiajar sian hata ni debata. Roma hamu waliakanaha manangihon hatakon asa huwajar ko tuhamu parture ni biar mida Jehovah. Berarti orang yang benar di hadapan Tuhan adalah halak naolo manangihon jala marsiajar sian hata ni debata. Ayat 12 nakin. Namangihon na baduang idokon dison halak nama biar mida Jehovah. Orang yang benar adalah orang yang takut akan Tuhan. Ayat 12 do penakin. Setabi kita ibu taimana do mengontrol pemanganna. Dan asal puas hatanai keluar di tonga-tonga ni nguluna. Dan marsal puak katana. Setabi pamangan non dia bisa mengontrol. Asa unang hata naruar siat pamanganna. Gabi mabain hacik rohani donganna. Alai buado asa gabi memotivasi doh menyemangati di tonga-tonga ni akka parjupanganna. Na betuluhon di sonakin halak natigor dia dupan di debata setabihamu majaga dilana maradopon hajahaton jalan bibirna maradopon pakuling si pawoto-woto ayat 14. Ada yang kata boto ate di era sonari, era milenialon, era ni teknologion, tak siano be kan? Tapi siano ni, alai sedia, jari-jari tai kun terkontrol doi. Asa unang taketik status, menang di Facebook, manang di WhatsApp nama bain gabi madagu kita tu bagasan hajahaton taksiano be alai marhiti jari-jari tahun nama alani halak natigor dia do pani debata jaga do ibana yakana somoni na papaton nakin dia sapli mai dokon sumurut sian hajahaton jala ulu manggulakon dadengkan. Ima halak natikor dia dupan diri bata. Dia saplima dirok musim na mangihut na palimagon mangalului jala pareak hasonangan. Mapareahi hadameon. Ima pangalaho ni halak natigor dia dupan diri bata. Ima menurut standar ni Alkitab di bagasan turpukon. Huria di Tuhan dung di pajotor si perpasal men songo dia do pangalau ni halak natigor diadopan ni debata. Dungi taida nakin diturpukon di pabotohon ma tuhita nang tuak kabangsui. Ima pasu-pasu na pinasahat ni debata tuak ka halak partigor. Di pasahat ma pasu-pasu. Dia manaki pasu-pasui. Dia sapuntoi dok nakin jupang mahanguluan. Gajang mau murna. Dia makan adenggan. Itu nak kina siya putului. Na berduakon dia sapodom hidokon manatap do mata ni Jehovah jala pinggol na tuanggu ni partigor. Jadi Allah itu akan memperhatikan kita, mengawasi kita, menjagai kita. Kalau kita benar. Na betuluan ya sapuluh itu nak hidokon di son urupan ni Jehovah do partigori mangalo akan jahat, mangalo halak na jahat. Na barpudi sa plalu
ditangihon Jehovah do angguk-angguk ni partikor jala dipalua sian hagugutan nai. Jadi apapun persoalanmu, masalahmu, manang terjadi ketidakadilan, terjadi ketidakbenaran, tetaplah hidup benar, tetaplah hidup adil. Karena Allah memperhatikan kita, mengawasi kita, Dia akan menolong kita. Biar Tuhan yang bertindak. Aledok konakin pareahi ma hadamioni. Hurian itu hatta. Gudang doa te na mengklaim dirina songon halak na tigor. Taida majo. Arong doa kahalak ala merasa ibana jonok tu di bata gabi diklaim dirina halak na tigor. Ay boy do songon kami ope badita ala merasa hami jonok tu di bata. Ari-ari nami manangion hatan di bata. Gabi hukulip kami saya benar gitu. Belum tentu. Adong doa kahalak tertentu na membenarkan ganup hata ng pabahinanna. Gurang do halak giot asa dicap dirina halak na tigor. Alay ternyata ibana dang memiliki prinsip dasar pabuana sitong ibana. Apalagi ibana mandok sayang benar, tapi itu berdasarkan apa? Asumsi-asumsi. Bukan berdasarkan data dan fakta yang benar. Arong do halak na mangguari dirina halak na sitong alay menurut pamerengan na sendiri. Mulut adok dirita halak na tigor. Ikot tagohi do standar ni halak na tigor menurut hatanya di bata. Imanakin na tataringoti di bagasan jamita di mingguta sadarion. Hurian itu hatta. Taida majolwate amanginang perbedaan orang benar dan orang merasa benar. Buiru tatakupi kan? Perbedaan orang benar dengan orang yang merasa benar. Yang pertama manginang, orang benar tidak akan berpikiran bahwa dia adalah orang yang paling benar. Sebaliknya orang yang merasa benar di dalam pikirannya kolanau do nasitong. Arok kita ruana sitong natigor. Mulai jahamu do rom tolu 20 semua orang telah berdosa. Ay molo tigor pehita na dipatigor di bataru kita marhiti haprosyauta tu Yesus Kristus. Kita dibenarkan hanya karena iman, karena percaya kepada Kristus bahwa Dialah Tuhan satu-satunya juru selamat dan penebus kita. Dan itu kita hidupi. Sekarang bagaimana kita sebagai orang yang dibenarkan oleh Allah di dalam Yesus Kristus? Itu yang kita perjuangkan dan kita pergumulkan sampai saat ini. Jadi tidak ada orang yang benar di hadapan Tuhan. Tapi kita ini hanya dibenarkan karena kasih sayangnya, karena cinta kasihnya, karena darah dan penebusannya. Jadi orang merasa benar, dia merasa dirinya hanya dia paling benar. Yang kedua, setabi orang benar itu dia bisa menyadari kesalahannya. Sedangkan orang yang merasa benar, dia merasa tidak perlu untuk mengaku dia bersalah. Yang ketiga, orang benar setiap saat akan mau mengintrospeksi diri. Orang benar itu mau dia mengintrospeksi dirinya dan bersikap rendah hati. Tetapi orang yang merasa benar, anggotol masangonon, merasa dong, tak pula perlu introspeksi aku diriku. Karena dia merasa apa? Sudah benar. Dan orang seperti ini cenderung jatuh kepada sikap apa? Tinggi hati. Mulai tegor di mana turmur di guru suara ni. Karena madok napsito nga usang upadita. Alemang nabape lembatu hita ikulam berubah mah. Baru hita sa tetap rendah hati.
Napa poton orang benar itu memiliki kelembutan hati. Orang benar itu dia dapat menerima masukan. Orang benar itu dapat menerima kritikan dari siapa saja. Songonang nakin, bahkan sekalipun dari anak kecil. Dak foto hiaru hamu setiap yang manginang ditegur geleng muna. Au jujur hiaru bah. Hiaru. Nah tapi songonna setiap tertampar rau. Ale hurimangi, bah toh do aten raku do. Justru aku bangga do mau berani anakku menegur rau. Berarti dia tahu apa yang benar. Jadi tergantung kita natoras do, baru kita menyikapi. Mananggabi muruk do kita, pamalo-maloko, torho pa ingot tonau, awdo pe mangalek komangan, awdo pe pasik kolako. Gabi pitur suara taima, nagugui, tabain asa mabiar ya anak kotai. Karena itu orang yang benar, dia mau ditegur, bahkan anaknya yang kecil sekalipun. Tapi orang yang merasa benar, hatinya keras, ia sulit untuk menerima nasihat, masukan apalagi kritikan. Naparpudi, yang kelima, orang benar itu akan selalu menjaga perkataan dan perilakunya, serta berucap penuh kehati-hatian. Tetapi orang yang merasa benar, amanginang, dia berpikir, dia berkata, dia berbuat setelah bida sekehendak hatinya. Sekehendak hatinya tanpa memperdulikan perasaan, tanpa mempertimbangkan perasaan orang lain. Suku-suku sonari baru teh halak natigor doa do tamu dia do pendiri bata atau kita ini merasa benar. Alani turpukon paingot tonau doh tamu di tonga-tonga ni parngolota. Jadilah orang yang hidup benar di hadapan Tuhan dan di hadapan sesamamu. Nah tapi tapoto doa manginang gabi halak natigor, arong do tantangan, arong do pergumulan, bahkan kesusahan di tonga-tonga ni ngoluta sebagai orang benar yang sudah dibenarkan oleh Yesus Kristus. Dan memang itu tidak mudah gabi halak partikor. Boy do gabi mengalami pergumulan na gudang di tonga-tonga ni ngoluta. Akan tetapi hatan diri batasa dari on paingot tonau dohot tamu, tetaplah takut akan Tuhan. Hiduplah menurut petunjuk firman Tuhan. Jauhi dosa dan kejahatan dan lakukan yang baik. Setialah melakukan yang baik. Maka percayalah berkat Tuhan itu akan memenuhi kehidupan kita. Artinya apa? Orang benar pasti diberkati Tuhan. Itu yang mau kita katakan dengan nats ini. Terakhir, amanginang ada sebuah cerita penutup untuk nats ini supaya kita yakin bahwa kalau kita benar pasti kita akan diberkati Tuhan. Jadi ceritanya songonon. Adong mah di sadahuta sahalak remaja ibana tinggal dohot upung boruna. Tinggal do upung boruna. Jadi diceritakan kujaha di bortiat do mana nunga ditinggal honamung ne mana. Ya. Dung sorang ibana bibi do mana nunga ditinggal hon omak ne mana. Iro ceritaon kolani kubereng dang di Papua ditinggal ko sungo dia do tinggal ko nalani hamate ya do manangalani akan asing. Nah pasti diceritaon anak naon danakon tinggal mai mana do opung boruna. Jadi opung boru naon do pagudak-gudak ko ni mana sien baby. Burju do opung naon merawati mana. Di bagasan kok holong do lasti roha. Ali opung naon mulai mamar sahid. Jadi beranjak meremaja otak ni kelas 3 SMP mai mana. Sanggup opung ni pas sekolah ni mana. Enggak masa sahid. Alamar saya opung naon putus pas sekolah na otak 3 SMP. Dungi
Alai boto mana sautik margitar-gitar, lau memana mengamen. Baka si pata lau di mana tuonan tu pasar, mangurupi ka jolma, ate biarong misalkan sadaina, boratian misalkan belanjaan na, olo di mana menaruhkan dirinya. Bu, sini mari saya angkat. Ba mulai lem mau lihat ngulu saya lihat pedak pola masalah di mana, karena dia yang menawarkan dirinya. Alai la burju di mana, menawarkan dirinya. Kurang do halak nama ngalok kepeng tu mana. Jadi opungna pada saat ini sakit keras. Jadi lau memana mengamen dohot mengurupi jolma. Asa dong syallangonna dohot manuor ubat tupung naung. Jadi lau memana sa memana ilabung ni sada pasar dungi pasaron gudang ma halak na berlalu lalang. Jalarong do di sidalan na lumayan balga. Korwa dungatar lujay mana neng mula kibana ang ara ko pa pungu saotik ngawen nonon pasti si panganon namin na rohana do upung na. Mardalem may bana iba ni mana gitar notok kanisokkan iya ada ngatong ipudi dalam may bana. Korwa ilewati sada mobil may mana ilewati tersoma mobilon lebung di mana ada ada dana siang mobilon ibu ka makacana ini ada dana siang mobilon mah anak TK bang sini bang ibar gimana biarong nasing narohana kan saya iya sini nah siang mobilon korwa idapot tong mah itu relio dana TK mah adong plastik bukusan na marisi idahan do ikan na ibu kay mana ma taburo idahan do lau naon ni narohana kan nggak cukup nonon do tahu do upuk narohana. Jadi mulihatin na matuda danakon neng lau may bana satu kinai ijo da dana tekau mo say mana siya mobili kak sini dulu lagi. Ada apa lagi dek? Nenek mana makan? Enggak sini dulu ini tuh kan? Itu satu kinai keluar bapakna, si mobilon, keluar masian itu ni mobilon, itu koma tu ada remajaun. Ayo kamu sini, kulihat bajumu kumal banget dan sudah ada yang robek-robeknya. Ayolah kita pergi, enggak jauh dari sini ada mall. Supaya kita pergi beli bajumu biar diganti bajumu ini kan. Itu romo ibana. Aunang mamang. Gak usah lah. Terima kasih lah pak. Terima kasih adek indah. Tuh anaknya maton dari bagas mobilon. Jadi terromo mesti ada dana tekau dari mobilon. Ini mana mak? Ayolah bang maulah. Ikutilah apa kata bapakku itu. Terromo mesti ada nak remajaun ini mana mak? Audang boy lau ikon hatok do mula kau alano puku nu ngapai mayonau imana marsait asa hutaru si panganonon asa dong panganonna. Jadi mabigi songon nalungum mapakilalan niamat taon ilokom matu ibana beta ma bering mani anak kipe may pakso asa uluho nakok ma anon dung jolo tatuor jabu bajum lao beta non tu jabum tabu pen dono pungmi marubat inama tai Roma dan rimajon inna ma ay na hona ki bapa tohodoi ilo tohodoi gabi Roma iluna dungi eta naik naik mana sida Duk saya lau siam mall igati ma bajuna dungi mulak mana sida itu ataru ma dok mobilnya maton lau mangala upung nai mabuat tu rumah sakit. Tapi dia bakal cerita kujaha amat tahun dok dana tekaon halak Kristen ternyata. Ido. Duk saya songoni durupi teroma dana rimajaun isuk ma tu amat tai. Apa? Bahasa songoni burjung tuau.
Abe soneta daho au jol mana bugus do pengamet do awinna. Teroma amat tahun. Ni do nakin anaki. Asiro hada mamereko. Au pegabi asiro aku mamereko. Jadi on berkat terindah don sia Tuhan itu ho. Alani kope terus mau marsikola. Jala mololo ho tinggal di jabuku. Ho pasikola ho peho. Ubereng nata pe susah ngolum. Ale tetap doho mardalan di ngolu natikos. Ya dong lo jol mamulong asusah. Ulan najape di ula asal baboy mangat. Alenggo ho tetap do tigor ho di ulamu. Mengamit doho. Asadong sialangomu do sialangon yupungmu. Bahkan asadong pasiubat yupungmu. Bahkan diurupi ho do halak di pasar. Itawar hokoro asaulo nasida angkaton belajar nasida. Susah peho ale tetap doho mangulahon natigori do nasitongi. Alani mulolo ho peho pasikolah doho. Jala tinggal maho jabuku bila perlu do opungmi. Hamuna nahin olongan itu hanya sebuah ilustrasi yang mau mengatakan kepada kita kalau kita tetap hidup benar, percayalah maka berkat Tuhan itu akan menghampiri hidup kita. Amin. Martang yang meita. Mulyati marohanami di ho Tuhan. Nunga di pakulingo ho hami marhiti hatam. Atong pasu-pasu mahatam. Parrohai parbisuki. Tarlumowi asauna kolar mangatusi kami di hatam. Alai margugu kami. Mangulahon hatam. Tok-tok kami. Mabiar midaho. Upatuduho kami marhiti. Nahupaya kami hatam. Gabi pedoman petunjuk di tonga-tonga ni ngulu nami. Dilas nirohan ang arsak nirohape. Tok-tok kami. Sumuru sian dosa do hajahaton. Tok-tok kami. Setia mangulahon nadengkan. Jala pasonak koko. Dangulu kami alanya kaha maolon alanya kaha susahan akalanya kaha pariro di tonga-tonga di ngulu nami. Gabi hutadiko kami dalam doho paretam. Alahu wato kami Tuhan manatap manongkor doho dopak halak datigor. Jagaumu do ngoluna nang tordina. Bahkan leonomu jalan keluar bahkan pamonangomu. Molo setotong marsihoho di bakasan hati goran ngolu ni halak natigori ditikina patuduomu do pangurupiomu pasu-pasum bahkan keajaiban nasiakko mampu doho Tuhan molo nunga ho mangula Tuhan marsuru halak lau mangurupi akka halak partigor na mangarupi hasusan nang hamauloni atong pos marohanami di situ ale amang pasu-pasu ma Tuhan hatam pasu-pasu maruas ni huriam nama dohoti parmingguan marhite naro tu garejaon nama dohoti parmingguan marhite live streaming di bagas nabi Tuhan homa Tuhan nama dongani ganung ruas ni huriam mulesian sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina lansia na babalu ama na babalu ina akaupu pe totong maho na majagai nama parrohaon nasida Tuhan. Dia kadang marsahi Tuhan, marsahi tahape Tuhan, termasuk sahi COVID, pamalum Tuhan. Dan ngadong naso terpatu paho, tuk do gogom do wasom Tuhan lo pamalupon nasida. Nagale Tuhan pargugui, ahape Tuhan hagaleon na Tuhan manang alani parsahiton, manang alani dampak hamaolon ni akibat pandemi COVID-19 asiroham Tuhan. Oh manang marasi roha, urupi Tuhan, lehon kemudahan. Lehon jalan keluar asi maruham Tuhan nang diakan naganggu haporsyaon na Tuhan itonga-tonga ni ngoluna ala ni borak ni parukilo Tuhan ala sosau dope na hiniri ni rohana Tuhan unang luas na sida Tuhan gabi maddau siako gabi sumurut na sida Tuhan lo mangulahon na dengkani ala ni Tuhan urubi na sida Tuhan papos rohana dang adong na sotarpatu paho Tuhan asi maruham Tuhan diakan na marsak Tuhan ala nyaka persirangan dibain hamatia Tuhan Homa Tuhan na menghibur na mga lehon
torang ni roha ng pikiran dinasida Tuhan. Muliati maroha nami di ho Tuhan, pasu-pasu manang akay anak kon nami Tuhan. Dia ka persikolan, dia ka pendidikan, dia ka perkarejuan, dia ka perkuliah Tuhan. Isip ya Tuhan akay anak kon, na binasamu Tuhami Tuhan. Toktong maho Tuhan, nama pergugyon nasida Tuhan. Sa totong nasida ringgas marsi ajar. Jala ulo nasida pasangap pun naturas na Tuhan. Unang lawas akay anak kon nami Tuhan. Gabi tertait rohana Tuhan. Holan maparrohaon hempon na Tuhan. Dohot akka game nang lan akka nasing pe Tuhan. Ala dipakai nasida matuan teknologi do dengkan lau menambah wawasan pengetahuan nang partodion na pe Tuhan. Alani dongani kami akan notoras Tuhan. Asa margogo kami, asa marbengek ni roha kami Tuhan. Asa marbisuk kami Tuhan, marhiti akan berbagai macam cara nabui patu-paun nami Tuhan. Laho mendidik, mengajari, mendongani, mendampingi kaya anak kon nami Tuhan. Sanggiat na sida totong sarwa sa pikiran sa pakilalan dot kami Tuhan. Asarap mamuji pasang poko kami Tuhan. Asarap madai musi kami dia kanatonggi, dia kalasiroha pasu-pasu na pasatom mutu kami. Ganup rumah tangga, ganup keluarga, natoras nang akay anak kon. Ale Tuhan di bata, pasu-pasu mahuriamo Tuhan, pasu-pasu makapakubasyon na Tuhan. Dia kana hurang asiroham Tuhan, saya marpamuati maho nang ruas nyuriap pe Tuhan maradupok kami parhaladu. Ale Tuhan de bata, ubasa tarima Tuhan, bangso nami o Tuhan, panggonggomi nami Tuhan, di tingkat pusat nang di tingkat daerah pe Tuhan. Pasada roha nang pikiran nasida Tuhan, lopa tu bangun nadengkan di tonga-tonga ni bangson. Asa hatop Tuhan, terkendali kopitot Tuhan. Asa hatop kami pulih nang secara ekonomi Tuhan. Sai, homa na mangula, padau si anakka bencana alam, gempa bumi, banjir, terorisme, intoleransi, dot lan akan asing pe Tuhan. Mauliati maroha nami di ho Tuhan. Sesa mahami sian dosa nami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari demahita hut papungu piliata. Amen.
Tatang Yakob ma piliata martangiang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhur si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na moy lutus. Upasat kami masian ang lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparasya kami pilianon patimbulkon harajamu. Itonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajawanmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Saya didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tuton di munabi. Di hamuna kadamang dainang saluhut na matahe naro madohoti parminggu di son do ruas ni huria na mangyuton ibadahon secara live streaming di bagas nabi kami namar hubas di pukul 10 sada rasa hato tuhita selamat hari minggu ma dihita saluhutna salam sehat horas.